Tūhakatere te tangata, ko Ngāi Takoto te iwi, ā, ko Waimanoni te marae, nā, ko mātou ēnei e whakatau atu nei i tēnei rā ki a koutou katoa. I whānau mai au i roto i tēnei rohe, tēnei rohe e kīia nei ko Ngāi Takoto, nā, i whānau mai au i raro iho tētahi rākau i raro nei, tōna tikanga ko te mate wawe, engari ka tonohia mō taku matua a Henare Paraone, koia te minita I aua rā e miraka kau ana kē, ā, kia haere mai, ki iriiringia ahau i mua atu i taku matenga, nā, ko pau te, te 60 tau kei konei tonu e tū, ahau e tū ana. E rua ngā mōna e, o tēnei iwi, ā, ki te taha o te rāwhiti, ko Rangaunu tēnā, ki te taha o te hauāru, ko Te Oneroa Tōhe tēnā. Nā, mō Te Oneroa Tōhe, koia tēnā te one e kī ana ko Te Arawairua tēnā, o ngā wairua o tāua te Māori e kake ana, e haere ana ki Te Reinga, ā, ka heke iho ki te moana, ka hoki atu ki Hawaiki-nui, ki Hawaiki-roa, ki Hawaiki-pāmaumau. Nā, i runga o ēnā whakaaro me ēnā kōrero, ko mātou ngā kaitiaki o Te Reinga, ngā mate katoa. Nā ngā kōrero mō Rangaunu ko tēnei, ko tana pepeha, He iti pioke e tere ana i waho atu o Rangaunu, he au tōna. Nā te māramatanga o tēnā kōrero, Ahakoa haere te tahi o tātou ki hia, engari kei reira rātou e mahi tahi ana me ngā iwi katoa o reira, ā, me te mea hoki me pēnei kē, he, he uri e whai take ana ki reira, horekau kē noho koretake ana i roto i tēnā takiwā. Ā, te rohe nei nā, ā, ki ngā kōrero o aku mātua i tīmata mai i tētahi, ā, tahi rire E tēnei taha o Ahipara, i tēnei taha o Ahipara. Ka whiti atu ki roto o Tangonge, e rere ana kē te awana ki reira, nā ka tau atu ki te take o Okahau. Mōhio ana koe te, te maunga i roto o Kaitaia, ko Okahau. Nā, ka heke iho mai ki roto i te awa o Whangatāne, ā, ka puta mai, ka puta atu ki roto i te, He te moana o Rangaunu, tā tātou moana. Nā, ko ea tēnā te rohe pōtae o tēnei iwi o Ngāi Takoto. Ka tau atu ki te awa o Whangatāne, ā, nā, ka puta mai, ka rere mai tēnā awa o Whangatāne, ka tau atu ki te take o te maunga e kīia nei ko Te Rangiāniwaniwa. Kei reira tā tātou kura kaupapa Māori e tū ana i tēnei rā, nā ko te haere tātou ki reira. Ngā kōrero hoki a mō tēnā maunga o Te Rangiāniwaniwa i aku mātua i mōhio mai ki au, ā, i tū tētahi pakanga ki reira, ngā whanaunga, he whanaunga tino pātata tēnei, ā, ki a rāua anō, ā, ko Te Whiti rāua ko Waitohi. Nā Waitohi tēnā e ahu mai ana ki mai i roto o Ngāpuhi, nā, ko Te Whiti, ā, koia, koia hoki te rangatira, ā, mai i roto i Te Aupōuri, ā, me te takiwā o Ngāi Takoto, nā, i reira ka pakanga, ā, ngā tokorua nei, ā, me ngā, me ngā ope katoa. Nā, i reira ka, ka hinga a Te Whiti, ā, i, i te, i te patu o, o Waitohi. Nā, ka hinga te whiti, engari i mua atu tōna hinganga, ā, ka titia tana tao i i roto i te uma o o Waitohi. Nā, ka peke ōna toa ki te kukume tēnā tao i roto i tana uma, ā, ka kī atu a a Waitohi ki ōna toa, Ā, waiho kia titi, e tangi ana mō te whanaunga kohinga. Ko te maunga, ā, ko, ko Pūheke tēnā, Ā, tōna kōrero, koia tēnā te, te wheke i arahina mai, ā, tēnā waka o Māmaru, ā, kia tau atu, kia tau tika mai ki roto o tēnā o tātou rohe, nā, ā, ka, ka huri atu tēnā, tēnā wheke, tēnā taniwha, hei maunga, hei, hei wāhi tohu, tēnā wāhi ā tānau mai ki tēnei rā. Nā, ko Ngāti Kuri tēnā, ko Te Aupōuri tēnā, ko Te Rarawa tēnā, ko Ngāti Kahu tēnā, āna ko mātou nei e noho ana i roto i te puku o ēnei rohe katoa. Nō reira, kia ora tātou mō tēnā wā. He uri ahau nō Ngāi Takoto Tūwhakatere, ngā kuia o Ngāi Takoto, ā, ā rātou hoki, ā, Ka, Ka hui rātou i waenganui i a rātou. Ā, mō te moemoeā kei roto i a rātou mō ngā whakatupuranga o Ngāi Takoto. Nā, ko Mā o ko Raiha. Nā, ko Raiha te mātāmua o ngā kuia nei. I tana taha ko taku whaea, ko Kahutaha tana ingoa tūturu. Ko Taare tana tāne.